Kamu tahu nggak? Satu sambaran petir bisa lebih panas dari permukaan matahari sampai 30.000 derajat Celcius. Bahkan, setiap detik ada sekitar 100 sambaran petir di seluruh dunia. Ada juga petir yang bisa muncul di gunung berapi. Disebut volcanic lightning. Hasil ledakan abu dan energi statis. Dan yang paling unik, ada bola petir misterius yang bisa melayang di udara. Sampai sekarang, ilmuwan belum bisa menjelaskannya.